media no, print media, electronic media no, lapen ke mane jongjong akoi kipi no, lapen ke lahai pine kethan tap kethan phru, lahai jongsi dolo pulote ahok hepin alam, kachobai alam jongsi thanlo pulote section 197 1D ateng pen alanglitum aphan ningkan kethom hatek jangvek nangle ke jail jangvek nangji. Laso kapejangjedetji aphansi non kethurmi ariso ejang atum aphan itum waidak klarsa pen itum thandamji. Laso Criminal Measure Act laso ka-implement ji ke non July achiklo penlo, July 1 tarik penlo. Social media no, print media, electronic media no, lapen ke mane jongjong akoi kipi no, lapen ke lahai pine kethan tap kethan phru, lahai jongsi dolo pulote ahok hepin alam, kachobai alam jongsi thanlo pulote section 197 1D ateng pen alanglitum aphan ningkan kethom hatek jangvek nangle ke jail jangvek nangji. Laso kapejangjedetji aphansi non kethurmi ariso ejang atum aphan itum waidak klarsa pen itum thandamji. Laso Criminal Measure Act laso ka-implement ji ke non July achiklo penlo, July 1 tarik penlo.